Latowe wandry. Lato, fajniste, gorkie, latowe miesiące, no i rajzowanie, i to nie no po Polsce, ale i po całym świecie. Coraz więcej naszych ludzi wandruje po Europie, Azji, w Afryce i kaj tam jeszcze, bo to na isto razinku nie rustu ni przyjdzie, niźli w czasy w tym naszym pięknym kraju. Jakie rajzowanie, wandrowanie belekaj, to też i zwiedzanie, już od szeroka, od śniadania, roztomajtych, interesantnych miejsc, placów i muzeów. Ja na isto miarkuję, co większością Poloki barzy mają radę parszczynie się na piosku, niźli pendalowanie piechty, co by jak najwięcej obejrzeć na tym szykownistym, pombuczkowym świecie. Ja już am kiedyś wspominał o takiej jednej mamzeli, w której tuplowo jej cielepa hop, kiedy mi eklerowali, że nie na to wandruje kajsik do cudzych krajów, co by coś ich tam oglądać, by sznupać, to wszystko mo bezmać doma w telewizji. Ino co by odtychnąć, od utropy codzienności. Idzie to ino przy plascyniu życi na piosku i wystawianiu fresy we zundbrylach i rubachnych łogibów kuklarze. Jak już nie rozprawił, porajzowali my już moją haźbytką po tym srogim, szykownym świecie i też ci lecy kiedy nańdzie mnie szkrapka, co by też o tym pogowędzić. O sprawie już sam o najsrogszym targu Kan Kalili we Kairze, o Grincigu we Wiedniu, o Oktoberfeście we München, o Bazylice La Sagrada Familia we Barcelonie, o naisto stramskich grotach, hejlach takich Cuevas de Belamar, we Matanzas na Kubie, albo o jajcach wielkanocnych petersburskiego jubileja Petera Karla Fabergé we Moskiewskim Muzeum Uzbrojenia w Moskwie. Jak już wspomniał muzeum te moskiewskie, to chciałbym teraz porozprawiać o ostomajtych osobliwych muzeach. Wiecie, jeden maszkit, lecy kaj i jodło, szekulada, bo chyba najwięcej muzeów na świecie. I sami genau sztymuje to, co powiedział Skorzy. Jest ci takie muzeum we belgijskiej Brudzi, mianowany flamandzką Wenecją, kaj idzie ujrzeć całką historię szokolady od Azteków i Majów do dzisiaj, a kaj najsroższą atrakcją jest ogromnucne 120-kilowe jajco zbajslowane bez wywołanego czekoladnika Jessie Fergota. Tamek ze moją babeczką jeszcze nie było, ale oglądali my czekoladowe zamlungi we czeskiej Pradze i we Budapeszcie. Jeszcze i to bez wykludzenia się do Kairu idzie we Muzeum Narodowym obejrzeć egipskie mumie. Wszystko, co skuplowane ze czekoladą, idzie też ujrzeć we Barcelonie, albo we najstarszym niemieckim zamlungu w Köln, taki jest Imhof-Stolwerk Muzeum. I szłoby sam wyrachować na isto mocka muzeów, kaj nie ino idzie obejrzeć, ale i poszmekować wszystko to, co jest sknumplowane ze czekoladą, ale ja ino wspomnał o jednym jeszcze muzeum we Pekinie. Otwarli je blank niedawno, bo we styczniu 2010 roku mianuje się te muzeum The World Chocolate Dream Park i idzie tam ujrzeć czekoladowy chiński mur i 560 czekoladowych wojoków, którzy markirują od tych odkopanych wojoków ze terakoty. Wiecie, mocka jest też ci na świecie muzeów, które zajmują się ino jodłym. Na isto nie poradziłbym wymiarkować wszystkich, których widział, a tym bardziej tych, we których nie były, ale o których rzekł mocka czytał. We Szpanielsku, we Madrycie jest ci szykowne muzeum szynki, a we Norwegii muzeum sztokfisza, takiej suszonej ryby za gatunku dorszowatych. Są muzea kejzy, oliwy, wusztrików, no to we Berlinie, albo chleba. No i sroksze jest w Ulm, nad Dunajem, kaj urodził się Albert Einstein. Mają w swoich muzeach obejno foje gras, paszteta taka ze gęsinych leberków, są muzea szafronu, miodu, fajgów i mocka jest większy. I nie byłby ojgień pnioków, kiedyby sam też nie wspomniał o roztomajtych napitkach. Jak my ze moją Elzą napoczli wandrować po świecie, trafili my do muzeum wina we bułgarskim Plewen. To było pierwsze. Zatem kiedyś przy Sylwestrze u Madziarów trafili my do Torlej Muzeum w Budapeszcie. Kajno stameszne no i przodzi napoczli pląpać 10 sortami wina, co by na ostatku zaszynkować no po maluśkim, uparszczonym we całkości gusioku na każdą pora jednego. Te ich nie wina i nie skorzy kuniaki szło na isto bez opamiętania słepać, a człowiek był cięgiem munter. Można to skuli tego szmektnego prosia. Blankingsze muzeum wina było we Limassol na Cyprze. Wiecie, podług italiańskich wissenschaftlerów, ichnych mądroków, Cypryjczyki robili już swoje wino kajsi kole 1500 lat skorzy niźli starożytnie Greki. Archeologii znodli wele Pyrgos na południowym Cyprze srogie zbunki ze 4. tysiąclecia przed Pombuczkiem. Wysztaltem byli one podane na rzymskie amfory i wlazowało do nich rań kole 25 litrów tego wina. Trzeba jeszcze sam wspomnieć, co najbardziej
najbardziej wywołanym cypryjskim winem była festelnie słodko-komandaria. Mianowano we starożytności Cyprus mama, znaczy się cypryjsko matka. A już zaś Ryszard Lwie Serce godał o tym winie i że jeści to richtig wino królów, a ku temu jest królem win. Te muzeum postawili we wsi Erimi przy starej ceście z Limassol do Pafos. Najważniejsze, co w tym muzeum krom mocki interesantnych zachów do pooglądania, idzie też poszmekować kielanostów sortów ichniego wina. A idzie ku temu lajsnąć się pora flaszecek na druga dodu. Jednakowoż kierajzuje się po Europie najlepszy jest trafić do muzeów piwa, bo też każdy wywołany browar ma ambicję, co by wyrychtować taką izba pamięci. No i nie trzeba być mądrokiem, co by spomiarkować, że naisto najciekawsze wystawki, gdzie podziwiać we Dublinie, Brukseli, Amsterdamie, Pilznie, Pradze, Salzburgu, albo też na ostatku we Monachium, takie Bier und Oktoberfest Muzeum. Tak na zichę to najbardziej osobliwe są muzea, no nie miarkuję jak ci to do kupy wszystko mianować. Seksu, erotyki i czego tam jeszcze. Mógłbych o tym mocno sprawiać i pewnikiem byście to też moje roztomierę radę posłuchali, ale bez suwal mogą to dzisiaj słuchać dziecka, a one muszą same do tego dojść, same wszystko wymaszkycić i wypróbować. Pewnikiem słyszeliście, wiele alarma było po otwarciu we Warszawie Muzeum Erotyki, a przecań we całej Europie idzie nam mocka takich muzeów na trefi. We samym Amsterdamie są dwa takie. Jedne direkt we pośrodku Red Light District, rasowe wandrusy miarkują też pewnikiem Muzeum del Erotisme we Paryżu, ka idzie pooglądać eksponaty dzieła sztuki erotycznej ze Indiów, Japonii albo ze Afryki. Byliśmy ze moją haźbietką we Muzeum del Erotica we Barcelonie, to jest na ulicy La Rambla, we Muzeum Archeologicznym we Neapolu, o tym można odecko nie szkodzi, co by zatelał o tych bezeceństwach sam nie zgodać, wspomnaj no dla przykładu o berlińskim muzeum i podane muzea we Hamburgu i Dreźnie. Werci się też kuknąć do Muzeum Erotyki w Sankt Petersburgu, ka idzie obejrzeć ten interes Grigoria Jefomowicza Rasputina we Krauzie, albo też do podanych muzeów we Pradze i we Kownie na Litwie. No ale to, co trwało, wędrują po Europie, muszą na zichach wleźć do znanego Muzeum Narodowego Archeologicznego w Neapolu, jednego ze najważniejszych muzeów świata, ka idzie pooglądać najbardziej wercite znaleziska ze Pompejów i Herkulanu, zasutych bez hasie Wezuwiusza. Jest tam taka izba, która mianuje się Secret Cabinet, ozewrzyli ją dopiero w 2000 roku. We wtorej to izbie jest moc erotycznych dzieł starożytności. Dopiero kiedy się ujrzy wszystko w tym muzeum, werci się zaklechtać do tych Pompejów. W tym realizowaniu po Europie nie ino pewnikiem trefi się na muzea, we których pokazano jest nasze człowiecze bestystwo. Już przecamś Marquis de Sade, to jest taki pisarz francuski, skuplował zesia krzywdowanie ze zeksy. Od niego wandluje się miano sadyzmu, ale większością roztomaje te muzea, tortury, filtrowaniu nawiązują raczej ku einfachowym średniowiecznym praktykom gerichtów i gorliwości inkwizycji, nieźli ku prykolowym eksperymentom francuskiego arystokraty. Widziane są zaobyć ze akuratnie narychtowanych ausztelungów, które podkreślają groza, cierpienie i bestystwo. Byłem ze moją bałeczką we San Marino, we Muzeum della Tortura. Plazowało się rań bez tako brama świętego Franciszka, kaj szło obejrzeć mocka instrumentów ze XVII i XVIII wieku, które później tej inkwizycji. Już zaś dla lepszego efektu niektóre muzea są tam, kaj richtig targali kliszczoma ciało i zachowali te ciało we rozżygane żelazo. Takie muzea idzie pooglądać we Pradze, Budapeszcie, czeskim Krumlowie, ale i we Hadze, we Muzeum de Gevangeburt, we norymberskim ratuszu, austriackim Altmark, lebo też we francuskim Carcassonne, co by sam tukej nie wymianować mocki inszy. Werci się ale też kuknąć do Kryminal Muzeum we Rottenburgu, albo do takiego Kryminal Muzeum, Muzeum Kryminalistyki i Policji, które jest we jednym ze najstarszych budynków we drugiej dzielnicy Wiednia przy Sperlgasse 24. Idzie tam obejrzeć wszystko, co skuplowane jest ze historią prawa, policji i kryminalistyki od średniowiecza aż do dzisiaj.
Kiesie jest już we Wiedniu, werci się kuknąć też do wieży szaleńców. To jest takie narratum przy Spajtak Gaze 2. No i jeszcze jedne chyba najnowocześniejsze, interesantne, ale też najbardziej łożliwe muzeum, mianowane Plastinarium, sprawione bez Gintera von Hagensa we Guben przy Uferstrasse 22. Mało w to miarkuje też, i to już żeby blank z większej faski i nie idzie ino muzeum, i że w Altenburgu, net 100 kilometrów od Rezna, jest jedyny na całym świecie denkmal, który postawili ci w 1903 roku. Pokazuje ci on genau 4 chłopców, szkatowych dupków, jak się oni sztrampierą do kupy zesia na tym denkmalu. No i ino szkaciorze miarkują, kiedy zawsze jest tam między nimi najważniejszy. To jest naisto dupek Kreuz. Tam też w tym takim gryfnym zamku, który wandluje się jeszcze od czasów tego cesarza Fryderyka I Barbarossy ze XII wieku, jest gryfne muzeum kart i muzeum szkatowe. I werci się je tak naisto obejrzeć, tak jak ja, ze moimi kamratoma Niemcami bez lato 1989 roku. Stykniej no jeszcze dociepnąć, co kajsi, chyba że w 2006 roku w tym Altenburgu, w tym muzeum szpilkartów było zewrzyli wystawka śląskich szpilkartów, narychtowano bez Rainera Sachsa, tak hopa ze Wrocławiu, i Zigmara z Radana ze Berlina. No i to już mamy te lato forbaj, mamy zbyte i te moje łosprawki o muzeach są tak prawdą o kan zatku łoszczać. Ale, werci się sam jeszcze wspomnieć o niektórych osobliwych muzeach. I tak w Barcelonie mamy szykowniste muzeum, dejcie pozór, Leichenwagenów. Jeśli to jedne ze najbardziej dziwokich muzeów. Są budonek nie ma żadnego szyldu, krom napisu Service Funeralis, usługi pogrzebowe, ale piwnica wypełniona jest starymi forami, Leichenwagenami, denkmalami, grabsteinami. Do strokszego efeju są tam nabikowane konie i roztomajte łożkliwe, okropiczne Schneider pupy. W andaluzyjskim, maluśkim, podgórskim mieście Ronda idzie podziwiać 100-metrowy wądół El Tajo, wydubany bez rzeka tak, jest muzeum raubierzy, muzeum wina i araberskie warzyty, ich niewady hauzy. No i na ozratek muzeum nachtopów we Ciudad Rodrigo, w Via de la Plata, poblisku Portugalii. Idzie tam obejrzeć na isto mocka roztomajtych, wiecie, nachtopów. A pośród nich bali i taki, kiedy idzie postawić na jednym palcysku, taki maluśki. I no nie miarkuja, komu by on się na isto przydał. Eugen z Pnioków.